Cette semaine, dans Japan in Motion, Natchan est au sanctuaire d'Izumo, un des fameux power spots du Japon. Cela va-t-il porter chance à Natchan? Dans notre rubrique des Japonais atypiques, vous découvrirez un musicien qui utilise des instruments bien particuliers. Et le clou du spectacle, une démonstration pour le moins étonnante. C'est parti pour un nouvel épisode de Japan in Motion. Bonjour なっちゃんです。ツーリストジャポン。このコーナーでは日本を旅するときにぜひ知っていてもらいたいツーなポイントをご紹介するコーナーです。ツーリストのためのツーなリストとして使ってみてくださいね。Natchan est cette semaine à Izumo, dans la préfecture de Shimane. Au Japon, la ville d'Izumo est une destination très populaire auprès des jeunes filles. Mais où vont-elles donc? どちらに行かれてたんですか？出雲大社に。どこに行かれてたんですか？出雲大社です。目的は何ですか？縁結び。Le plus célèbre sanctuaire de la ville est le grand sanctuaire d'Izumo. En octobre, les dieux viennent, paraît-il, de tout le Japon pour se rassembler au grand sanctuaire d'Izumo afin de converser au sujet de ce qu'il convient d'unir ou non. C'est pour cette raison qu'on dit que ce sanctuaire possède des vertus bénéfiques pour tisser des liens particuliers, affectifs entre autres. Cela attire beaucoup de jeunes filles parmi ses visiteurs. 縁というのは何かと何かを結びつける運命的なものです。縁といえば男女間の恋愛を思い浮かべますけども、それだけじゃなくて人との縁だったり、お仕事の縁だったり、住んでいるところの縁だったり、そんなさまざまな縁をここ出雲大社では結んでくれるんです。そうはいえども私のような女子はですね、やっぱり素敵な男性との出会いは期待はしているんですが。出雲大社はずっと前から来たかった場所なんですけれども、実際来てみたらすごい厳かな雰囲気だし、あと緑がとっても多いので空気も本当に美味しいので、そういった意味でも自然のパワーっていうのをもらえる場所なんじゃないかなと思います。これでね、素敵なご縁が、いろんなご縁ありますけど、素敵な男性と出会えたらいいなっていうのを胸にこれからも頑張ります。ずっと行きたかった出雲大社にも行けて、本当に嬉しいんですけど、せっかくここまで来たのでもうちょっと通な場所に行きたいんですけど、どっかありますか？ Un sanctuaire où les personnes un peu enrobées ne peuvent pas rentrer? Mais de quel sanctuaire peut-il bien s'agir? 太った人は入れない神社ですか？今女子としてはちょっと太ったというワードすごい気になるとこなんですけど、せっかくなので行ってみます。ここがその太った人は入れない神社なんですね。すっごく急な階段です。これは太ってる人が登るのはちょっと大変そうです。Et voici maintenant le sanctuaire de Karakama, situé dans le quartier de Karakawa, à environ 1 heure de voiture du grand sanctuaire d'Izumo. En suivant un étroit chemin de montagne, on finit par atteindre le Tori, le portique qui indique l'entrée du chemin menant au sanctuaire. Ce qu'on aperçoit au fond, c'est le premier obstacle qui attend les visiteurs. Un escalier de pierre bien raide.
やすごい自然豊かですね。空気はとっても美味しいんですけど、岩がすごい。あ、そう、さっきから気になったんですけど、結構ね、湧き水がね、ポタポタね、落ちてる箇所があって、こことか、ちょっとポタポタ落ちてるの。すごい。Et après 15 minutes environ de grimper, なんか観光客の方もいらっしゃる。こんにちは。ね、どうぞどうぞ。大丈夫ですか。ここ？ここです。voilà ce qui apparaît sous les yeux de Natchan. Une fissure étroite entre deux rochers. À l'endroit le plus étroit, elle ne fait que 35 cm. これは確かに太ってる人は入れないと思いますが、私も入れるかな。大丈夫ですか、薄さ、私の。あ、そうだ、あそこ23歳行きます。とっても圧迫感がありますよ。でもね、ここの間、不思議とすごく涼しいんですけど、忍者みたい。うわかなり狭いです。体をね、横にしないと通れない感じ。岩もかなり圧迫感が大きい岩ですよ。すっごい。よいしょ。着いた。Une fois l'obstacle franchi, le sanctuaire s'offre enfin au regard. 意外とこれですよね。本当にこれですよね。意外とちっちゃいです。Natchan tombe soudain sur des hommes portant des sacs de gravier. Mais pourquoi déposent-ils ces graviers devant le sanctuaire? すいません、この砂利はこれ何をされるんですか、これから。いや、宮をきれいにしようと思います。ああ、これいつもきれいにされてるんですか、これ。そうですね。はい。これ何キロぐらいの？10キロ？10キロの石持ってここまで上がってきたんですか？いや、ご苦労様です。お疲れ様です、本当。C'est grâce aux efforts des gens des environs que ce sanctuaire est aussi bien entretenu. 神社の大きさ云々の話をしましたけど、そうじゃなくてここまで登ってくる過程が大事なんですね。すごい自然もたくさんあったし、心が浄化された気がします。Le premier bon plan du connaisseur était donc ce sanctuaire inaccessible aux personnes un peu enveloppées. Natchan se trouve maintenant au cap de Hino, dans la mer du Japon. C'est là que se trouve le plus haut phare du Japon. 見えますか？もう本当に広大な景色で、ここにいると嫌なことなんて忘れちゃいます。 Ce phare s'élève à 63,3 mètres au-dessus du niveau de la mer. Avec cette dimension-là, pas étonnant qu'il soit le plus haut du Japon. 気持ちいい。水平線が見える。風もね、いい風が吹いてます。見てください。あの島がですね、ちょっと岩肌が白くなっているところがあるんですね。ところどころ。ちょっと気になるので行ってみましょう。L'île que Natchan a découverte s'appelle Fumi. Et effectivement, on aperçoit des marques blanchâtres ça et là sur l'île. だいぶ近くまでやってきました。白い模様は見えるんですけど、あれ一体何なんでしょうか。ウミネコが繁殖する島？この島がそうなんですか？ Comme c'est l'un des rares lieux de reproduction des goélands, l'île de Fumi est classée trésor national du Japon. そうなんですね。でもウミネコはどこにも見当たらないですね。
いません。 Et maintenant le bon plan du connaisseur. C'est fin novembre, chaque année, que les goélands viennent sur cette île, où ils restent jusqu'en juillet de l'année suivante. C'est pendant cette période qu'ils pondent leurs œufs et qu'ils élèvent leurs petits. En ce moment, il n'y a aucun goéland sur l'île. Mais si vous venez en juin, voilà à quoi elle ressemble. En regardant bien, on constate que ça remue sur l'île. En fait, il s'agit de goélands. On a du mal à croire qu'il y en ait autant. Et regardez bien sous les goélands maintenant. On remarque des taches blanches. Ce sont en fait les déjections et les plumes des oiseaux qui donnent cette couleur. Cette île a cet aspect jusqu'en juillet environ. Mais attention, il est interdit d'y débarquer. Il faudra se contenter de l'observer de loin. Et voilà, le deuxième bon plan du connaisseur, c'était donc l'île de Fumi, le refuge pour la reproduction des goélands. 次は私もウミネコが見られるウミネコシーズンに遊びに行きたいと思います。ぜひ皆さんもこの2ポイント参考にして遊びに来てみてください。Bonjour, Beethovenです。Revoici Kubo et Aoi, le duo comique Beethoven pour leur deuxième aventure dans Japan in Motion. Leur mission, mettre en avant des compatriotes qui le méritent dans leur rubrique à la rencontre de Japonais atypiques. Cette semaine, ils doivent enquêter sur un artiste qui remporte un grand succès auprès des enfants. 今日はですね、なんと子供たちに人気の演奏家。こちらを調査したいと思います。キッズに人気の今回はですね、ほら車を通りますよ。ほらね、フランスの皆さんこうやってね、僕らにね、ちょっとした移動でもね、迎えに来てくれる。違います違います。もうね、スターですから。普通の店でやってるから。ジャパニーズ TV スター。だから子供たちに人気の演奏家がいるらしいんでね。早速また車が来たからちょっと。大丈夫かな、俺たち前途多難の演奏家にたどり着けるかな。住宅街なんですけども、そうやね。これにね子供たちに人気の演奏家がいらっしゃる。この方じゃないですか。こんにちは。こんにちは。お父さん何されてるんですか今日は。年寄りはじゃあ遊んでるんで。遊んでる。年寄りだから遊んでる。そうなんですか。もうなんかね今僕らね子供たちに人気のある演奏家の人がここらにいるって探してるんですけども、そこじゃないの。あれ、あっちなの？え、あれ、お父さんいないんですか何なの？俺知らない。俺知らない。俺知らないの？あちょっとあれここ立ってらっしゃる方いや、あの人じゃない、この人だろ。いや違うでしょ。あっこがだってあの建物でしょ。じゃあすみません、草むしり中に。ありがとうございます。あの方かな。ずっと笑ってたよこっちのお父さんの話見て。どうもこんにちは。こんにちは。Voici Monsieur Hamakawa, le japonais excentrique de la semaine. 子供たちに人気の演奏家にはちょっと失礼ですけどね、パッと見わかんない。爽やかですけどね、すごく。じゃあ子供たちの前でそういう演奏をやられてるってことですか。そうですね。子供たちの反応はどんな感じなんですか。そうですね。結構最初がなんでこの人みたいな感じなんですけど、はい終わってみるともっとやれもっとやれみたいな感じで。想像できないでしょ。でも演奏するっていうそれはもうわかんないですね。見してもらった方がいいんじ実ゃない？際にはいお家にあるじゃあどうぞご覧ください。じゃあちょっとご案内をお願いします。 Mais quel genre de spectacle peut-il bien donner? Sans plus attendre, les investigations débutent. はいお邪魔します。ちょっともうお邪魔します。コンサート上こがりで。れいきなりこの玄関にこのすいません。ちょっとコンサートこれをやった塊ってこれこれではないです。これは荷物の塊が荷物の塊もいっぱいあります。すごいこれ旅行バッグとか。ちょっとわかんないですけど、ね、取材なんでもうちょっと片付けて。これでも片付けたので、はい、すごい片付けたのです。すいません、ちょっとご覧ください。塊があるんでしょ。はい。なかなか塊ってうわ塊があった。 Mais qu'ont-ils bien pu voir? De drôles d'objets sont disposés au beau milieu de la pièce. Il s'agit en fait de poêles à frire, que Monsieur Hamakawa semble utiliser pour ses représentations. ちょっとだっ
ってあれですよね、未来の楽器に見えますもんね。近未来のなんなんかかここに立つと車のなんかこうコックピットみたいな感じで結構気分いいです。本当ですか。僕未来の楽器って言ったんですお気に召されてる。入ってましたね。ちょっとやらしてもらえないちょっと。あ、キラキラ星だ。いや違うのよ。これ違うのよ。あっちなんだ。あっちの子だと思うこれは。いやでもこれ楽しいねでもねこうやってなんいやもう楽しいよね。ね演奏するってことですかこれで。そうですね、これ使って。ちょっと簡単なキラキラ星ぐらいじゃないと難しくない？まあ普通のねポンポン。そう。どう匠を匠の技見せてもらっていいですか？見せてもらっていいですわかか。りました。 Mais à quoi ressemble donc un concert de poêle à frire donné par Monsieur Hamakawa? En utilisant habilement les poêles, il est effectivement possible d'en tirer des notes. Les 21 poêles de Monsieur Hamakawa n'ont subi aucune modification, mais elles rendent néanmoins un très beau son.すごい。これは正式名は何ていうんですかこのフライパンのこの演奏の。一応勝手に名前つけてるんですけど、はいフライパーカッションというふうに。おしゃれな。いいな。本業がフライパーカッションってことなんですか。全然違います。本業はフルートなんです。Monsieur Hamakawa est en réalité flûtiste professionnel. さすがだわ。Monsieur Hamakawa a formé un orchestre et se produit dans tout le Japon. Regardons un peu la réaction des enfants dans le public. Et bien sûr, les poêles à frire constituent l'événement incontournable de sa représentation, ce qui enchante les enfants. Monsieur Hamakawa utilise également des gouttières et des morceaux de rail comme instruments. Pour lui, c'est une façon de mettre la musique à la portée de chacun, même lorsqu'il s'agit d'œuvres du répertoire classique. 子供たちに喜んでもらおうとこれを始めたってことですか。そうなんです。やっぱりこうクラシックっていうだけで、はいなんかこう難しそうとか、はいなんかつまんなそうとか思われちゃうのを、どれだけそれを打ち壊していくかみたいな。入りやすいようにと、そうですねの世界に入りやすいようにと、はい素晴らしいうん、ね。入りやすいよねフライパンだと。なんでこんだけねフライパンとかこうねフルートとかで入りやすくしてんのに、家はあんなに入りづらい。もうこれ家も入りやすくすると子供がもっと入っていってくれるんじゃないかなって。いろんなものを犠牲にして。犠牲の仕事が違う。 Mais au fait, comment fait-il pour choisir ses poêles? Pour le savoir, nos deux compères l'ont accompagné lors de ses courses dans un magasin du quartier. Choisir les bonnes poêles n'est pas chose facile. うわすごい数ある。多いですね。この中から見つけると。はい。さっきの、はいいただけなかった音が音が狂ってましたね。銅の音ですね。どの音ですはい音これこれ。これ一緒なんですかこれ。これほとんど一緒ですね。これ音一緒じゃないですか一緒だから。ちょっとどうでしょう。ね同じものでも、はい結構違ってたりするんですよね。そうなんですか。あ違う。そうなんです。半音ぐらいは違うので結局やっぱり一個一個叩いて、はい調べないといけないかもしれない。マジですか。よくそれでホームセンター追い出されないですよ。そうなの。正直なところ、ちょっとやっぱり声かけられて、でちょっと暗いとこ連れてかれてそんな過去もあったんですか。実は違うんですと、商品を築けてるわけじゃなくてとだけどやっぱり絶対分かってもらえないので、はい何やってるんですか警察呼びますよって言われたことあるんですか。
Ce jour-là, même après de longues minutes de recherche, notre mélomane de la poêle à frire n'arrive toujours pas à trouver celle qu'il recherche. Et pour terminer, une petite démo, la 5e symphonie de Beethoven. Oui, mais il y a un problème. Aoi n'a pas du tout l'oreille musicale. Vont-ils réussir à jouer jusqu'au bout? ベートーベンの運命をやりましょうか。お願いします。しますよ。せーの。できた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 。でもトントンテンいいやでも運命でしょこれはね。トントンテンはそうか。わかりますわかります。 Monsieur Hamakawa, le concertiste au poêle à frire, a bien mérité son titre de japonais atypique.